Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Чуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Майский посёлокда Росгвардияны излеучю отрядлары къазауатны кёзюуюнде джигитлик этип джан берген аскерчилени ёлюклерин асырадыла. Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени Айбазланы Солтаннга 75 джыл толгъаны бла творчествосуна аталып тюбешиу болду. Кашокланы Мадинаны басмадан джангы чыкъгъан китабына презентация этдиле. Джёгетей аягъында Къарачай-Черкесияны халкъ артиси, джырчы Эркенланы Расулну 70 джыллыкъ юбилейин белгиледиле. Озгъан кюнледе Росгвардияны «Урушланы джоллары бла» деген излеучю отрядланы джашлары бла къызлары бизни республиканы ичинде Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде джигитлик этип джан берген аскерчилени табып, Майский посёлокда асырадыла. Андан толуракъ хапар бу сюжетибизде айтабыз. Хар джыл сайын да Росгвардияны аскер къуллукъчуларындан къуралгъан излеучю отряд тохтаусуз Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде урушла болгъан джерлеге барып, джигитлик этип ёлген аскерчилени излеп айланадыла. Тау ауушладан башлап, тюз джерледе да къарап, талайын тапхандыла. Озгъан кюнледе уа Майский посёлокдан узакъ болмай, Къарачай-Черкесияны немец фашистледен арулагъан заманда джигитлик этип джан берген аскерчилени ёлюклерин табып, аланы сюеклерин кюбюрлеге салып тизгендиле. Быллай ишни ёсюп келген джаш тёлюге уллу магъанасы болгъанын чертип, Майский элни джамагъаты джыйылып митинг этдиле. Карачаево-Черкесия необычная республика. У нас велись бои и на равнинах, и в горах. Говорят, что на территориях не всегда велись бои на высоте выше, чем 3000 метров. Поэтому мы копаем и на земле, и в горах. И всегда мы будем помнить, что мы должны найти каждого погибшего солдата. Это наша святая обязанность. Дань памяти и уважения военнослужащим в годы Великой Отечественной войны — это большая честь для Росгвардии, для наших подчинённых, для военнослужащих сотрудников. Незабываемые те события, которые происходили на Северном Кавказе. Военнослужащие, сотрудники Росгвардии всегда будут помнить и чтить память героев, военнослужащих, красноармейцев, которые отстояли город Черкесск, Карачаево-Черкесскую республику от немецко-фашистских захватчиков. Озгъан кюнледе Къарачай-Черкесияны немец фашистледен тазалагъан кюнлеге аталып, быллай ишни излеучю отрядха уллу бюсюреу этдиле джыйылгъанла да. Муслиман дин джаны бла Майский элни апендиси эмда орус бабасы ёлген аскерчилеге дуа окъуп, къарнаш къабырлагъа салыргъа эркинлик бердиле. Дунияда къазауат келтирген къыйынлыкъладан аман зат болмаз. Адамланы джюреклерине салгъан джарала сау болмайын кёп джылланы сакъланадыла. Бу ёлген джигитлени да атлары да тарих джыллагъа кетип сакъланныкъды. Чотчаланы Ахмат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Халкъыбызны белгили уланы, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияны махтаулу архитектору Айбазланы Юсуфну джашы Солтанны «Литература бла зодчество» деп аталгъан творчестволу ингири болду. Аны кесине да 75 джыл толгъан юбилейин белгилей, къууанч ингир этдиле. Халкъыбызны фахмулу уланы, Россияны архитекторларыны союзуну члени, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияны махтаулу архитектору, республиканы джазыучуларыны Къарачай бёлюмюню секретары Айбазланы Солтанны басмадан арт кюнледе ана тилибизде джазылгъан «Къара атлы» деген китабы чыкъгъанды. Ол халкъыбызны кёчгюнчюлюгюне аталгъан. Солтан джаш адам болуп, аны къыйынлыгъын кеси кёзю бла кёрюп сынагъанды. Джазыучу джазгъан китабында ол джазгъанын кеси джюреги бла ётюп алай джазады. Къайдам, ол былай къайда эсе хапарны эшитип, аны джазып къойгъанча болмайды да, сора бу китапны эм уллу, эм уллу магъанасы, эм уллу ауурлугъу ол миллетни инджилгенини юсюнден баргъан хапарладыла. Кёчгюнчюлюкню юсюнде эртденбласында миллет эртденбла оноу этиб, аламат ишлени, ол ишлени, бу ишлени этейик деб тургъанлай, танг аласы бла гугур къычыргъандан эсе алгъа джетиб алыб кетгенлери миллетге кючлю ауур тийгенди. Ауур тийгенди джолда баргъанлары. Бу китабны да, андан ары барлыкъ китабымы да, экинчи романны да аны юсюнден айтылады. Миллетни керексиз уллу къыйынлыкъ кёлтюргени. Бюгюнлюкде, сёз ючюн, ол таулада ёсген адамла белги кёрюб, бу ташды, бу агъачды деб, ол ориентир бла джашагъан адамлагъа алыб кетиб, ориентири болмагъан, тёгерекде къум болгъан, андан сора башха кёрмеген джерде ол ориентир терять этгенча адамны джашаууна, агъачына, сууу да, бары да аман джанындан, къыйын джанындан ауур тийгендиле. Ол себебден миллет бек къыйналгъанды аны бла. Бу китабда эм магъаналы, эм агъач джери, теренлик олду. Кёргюзтюрге миллетни къалай инджилгенин. Ол кёчюрюлген миллетни ичинде аталары, аналары бары да къазауатда болгъанла. Ол кёчюрюлген миллет бары да ол къазауат этген юйдегилери болгъанла. Ол себебден ауур тийгенди. Бу китабны эм магъанасы, эм ауурлугъу ма алайчыкъдады. Бизни халкъыбыз туугъан джуртуна къайтыб келиб орналгъандан сора да миллетибизни адамларына реабилитация болмайын, эсгертмеле салыргъа къоймайын, кёб тыйгъычла болгъан эдиле. Алай а архитектор Айбазланы Солтан кесини суратларын салыр ючюн къоймагъан. Къарачай шахарда мемориал комплексни проектин, аны кибик талай элледе, шахарлада салыннган эсгертмелени суратларына Солтанны къолу джетмеген болмаз. Айбазланы Солтан миллетин бек сюйген, аны джашаууна, ишине да джан аурутхан адамланы бириди. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Энди бизни миллетибиз кёб зат сынагъанды, Ахмат. Былай тарихине къарасанг, алай а артыкъсыз да бек ма бу кёчгюнчюлюкню юсюнде сюргюннге салыныб, терслиги болмагъанлай Азияны тюзлерине къуюб, ачлыкъ да, джаланнгачлыкъ да сынаб, энди бизни тёлю, бизни поколение бу затланы кёрмегенлигибизге къартларыбыз айтыб, бек аман къыйналыб, сёлешиб тургъандыла, инджиулерин айтыб. Сора бу затны юсюнден ма бу Солтан къарнашыбыз былай бир деменгили китаб чыгъаргъанды. «Къара атла» деб китаб чыгъаргъанды. Бу китабны магъанасы уллуду. Нек, тарих китабда къалыб кетеди, назмуда къалыб кетеди. Бизни ызыбыздан ёсюб келген джаш тёлю тарихден хапарлы боллукъду. Къаллай инджиуню ётгендиле, не зат сынагъанды бизни миллетибиз, бу затланы барысын да эсгерирча, Аллахым, сен сакъла быллай къыйынлыкъладан деб айтырча, дагъыда бизни миллетибизни къалайдан къуралгъанын, не затланы ётгенин эсине алырча, быллай деменгили китаб чыгъаргъанды. Былай алыб къарасанг, китаб басма не джаны бла да бизни тарихибизни билдирген болсун, бизни мындан ары джаш тёлюбюз ёсюб келген сагъатда биз ким болгъаныбызны къайдан билликди? Китабдан аллыкъла. Биз кетсек, ёмюрле бла поколениела кетиб баргъанлыкъгъа, бизни хапарыбыз, небиз да китабда къаллыкъды. Аны ючюннге ма бу къарнашыбызгъа уллу бюсюреу да этеме, кеси да белгили архитектор, бу бизни республикада уллу къыйыны болгъан адамды. Анга былай айырыб, сау бол деб, ыразылыгъымы билдирирге излейме. Халкъыбыз кёчгюнчюлюкде кёрген къыйынлыкъны унутургъа мадар джокъду. Медреседе, межгитледе намаз этген кёзюуде, ауушханда, бушуу кюнледе да анда къабырлада джатхан ахлуларыбызгъа Аллахдан тилек-дуала этиб турабыз. Айбазланы Солтанны чыгъармачылыкъ ингиринде кёб адам сёлешди. Ала барысы да анга уллу сый, махтау бердиле. Социан Ахмат, Малходжа Валех, «Джангылыкъла». Украинада спецоперациягъа къошулуб, Къарачай-Черкес Республикадан да кёб джаш адам къуллукъларын бардырадыла. Аланы аналары гуманитар болушлукъдан сора да кёллерин кёлтюрюрча письмола да джазадыла, джырла, назмула джибередиле. Аланы бири Гашокова Мадинаны басмадан джангы чыкъгъан китабына презентация этдиле. Китабны презентациясына республиканы басма бла миллет ишледен министри Эсенеев Мурат, Къарачай-Черкесияны журналистлерини союзуну тамадасы Убжук Кахапцев, Россияны тиширыуларыны союзуну члени, бизни республикада тиширыуланы союзуну тамадасы Бурлакъланы Марина, Къарачай-Черкесияны китап басмасыны директору Боюнсузланы Роза, дагъыда башхала чыгъып сёлешдиле. Мадинагъа саугъала бердиле. Эта книга — слепок моей души. Я могу вот это точно сказать, слепок моей души. Я, бывает, наговариваю на диктофон, потом переношу в тетрадку. Стихи — это, они как дети. Некоторые из них получаются лёгкими, их очень быстро подхватывают, читают все. Некоторые из них получаются хорошие ролики, клипы, а из некоторых хорошие песни. Я ещё не умею управлять творческим полётом. Но для меня, что такое творческий полёт? Это что-то очень красивое, необычное, что-то очень доброе, светлое, к чему я прикасаюсь. И тогда вот это мгновение рождения стиха. Рождается стих. Мадинаны джашы Руслан бусагъатда Украинада спецоперацияны бардыра, белгили аскер башчы Суворовну орденин саугъагъа алгъанды. Мадина анда уруш этген джашлагъа, солдатлагъа атап назмула да джазгъанды. Китапны презентациясын къурауда, анга да спонсорлукъ этиуде да Къарачай-Черкесияны тиширыу советини председатели Борлакъланы Марина уллу болушханы бла къалмайын, Россияда тиширыуларыны союзуна членнге талай къызны да алгъанына шагъатлыкъ этген документле да берди. Бюгюн кюнде биз черкес тиширыуну, Хабезден Гашокова Мадина Хизировнаны китабын чыгъаргъанбыз. «Союз женщин» аты бла. Сиз тюз ангылагъансыз, Ахмат. Ол бары да мен этип айланнган джумушла бюгюн кюнде шохлукъ болурча миллетлерибизни арасында. Мен къарачайлы болуп, региональный отделенияны тамадасы болгъанлыгъыма, мен хар миллетге да эс бёлюрге керек болама. Артыкъсыз да, биз талай джерде мероприятияла этип танышабыз бир-бирибиз бла. Сора Мадина Хизировнаны назмуларын эшитеме да, сорама, къачандан бери джазады, къалай джазады. Сора айтады, хапарын эртде джазады, издательствосу болмагъанды китабы. Джашы да специальный военный операциядады, дейди да. Къыйналады, джыламсырагъан да этеди. Сора, тюзюн айтыргъа, сагъышлы болама да, энди бу тиширыугъа къолумдан келе эсе болушайым дейме да, Роза Бадиновна бла кетген джылда танышып, бир-бирибиз бла, къайдам, бир-бирибизге болушуп, издательство бла кюрешип тура эдик, китапла бла. Сора Роза Бадиновна былай да былай, бармыды мадар былай назму джазгъан тиширыуну китап чыгъарыргъа десем, сорайым тамадабызгъа да, дейди да, къысха заманны ичинде джарашдыргъан да этдиле китапны, издавать да этдиле. Дружба элде Бостанланы Рахима тиширыуланы союзуну тамадасыды. Элни ичинде джарсыулары болгъан кёп тиширыугъа джарагъанды Борлакъланы Марина, дейди Рахима. Ма бу мероприятияны этген адамлагъа бек уллу бюсюреу этеме. Артыкъсыз да бек ма бу тиширыуланы тамадасы, Союз женщины, Борлакова Марина Рамазановна организовать этип, бизни бирикдирип, бирикгенини магъанасы неди? Бизни джыйгъаны, ма бу бютеу республикабызны миллетлери, тиширыула биригип, за мир деп, орусла айтханлай, аллай немеге тырмашабыз. Аны тышында да мен Марина Рамазановнагъа бек уллу бюсюреу этеме. Элде болсун, республикада болсун, къарыусуз джашагъан адамлагъа эс бёлюп, болушуп, артыкъсыз да бек ма бу спецоперация башланнганлы, гуманитарный помощь этип, кесини конторундан организовать этип, бир кюнню къалмай хаман помощь этгенлей турады. Бизни да бирикдирип, не то что элибизде, республиканы тиширыуларын бирикдирип турады ма бу тиширыу. Ма бу тиширыугъа бек уллу бюсюреу этебиз. Быллай тиширыуларыбыз кёп болсун дейбиз къарачай миллетде да, республиканы ичинде да атын айтдырып, не то что былайда айтдырады, бизни республиканы атын Москвада айтдырып турады бизни Марина Рамазановнабыз. Биз анга бек ышанабыз, пахмулу тиширыу, бек сюебиз, бизге уллу помощь оказывать этгени ючюн. Гуманитарный помощьну учу-къыйыры джокъду. Ма аны артыкъсыз да бек, ма джыламсырап айтмай къоймайды, ма бу солдатланы юсюнден айтса. Хар кюн сайын болушуп турады. Бек уллу бюсюреу этебиз. Тиширыуланы бизни республикада союзу ишлеп башлагъанлы алай кёп болмайды. Алай болса да, анга башчысы Борлакъланы Марина кёп тюрлю джарсыулары болгъан тиширыуланы ишлерине къарайды, болушады. Цоцаны Ахмат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Кърал башчы Владимир Путинни буйругъу бла 2024-чю джыл юйдегиге аталгъанды. Анга аталып Москвада ВДНХ-да «Родные и любимые» деген форум ётдю. Бизни миллетни атындан белгили адамыбыз, Эресейни суратчыларыны союзуну члени, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ суратчысы Ёзденланы Хаджи Исхакъны джашы Амин, аны юй бийчеси Марина эмда сабийлерин чакъыргъан эдиле. Ала форумда кеслерини къол усталыкъларын, Къарачайны бурун хар юйде салыннган кийизлери къалай этилгенин джыйылгъан джамагъатха, къонакълагъа кёргюздюле, хапар да айтдыла. Къонакъланы артыкъ да къууандыргъан ала кеслери къоллары бла кийиз этип кёргенлери болду. Къарачай Республиканы министр культурасы Зураб Замирович тилеп, юйюгюз бла, юйдегигиз бла бир барыгъыз Москвагъа, мастер-класс кийиз этгенден бир кёргюзюгюз деп, ма бери Москвагъа келгенбиз. Сабийле да, юй бийче да, барысыбыз да келип, ма мында эки кюнню саулай Россиядан келген миллетге, сабийлеге да, джаш адамгъа, къартха, джашха да къарачай-малкъар кийизлени къалай этилгенин, неге джарагъанын, къачан, ким къалай этгенин, къалай изготавливаться этгенин, хар затха да юретип, миллет къууанып, этилген затчыкъланы биргелерине алып, хурджунларына салып, къууанып кетдиле. Миллет бек уллу разы болдула, сый да берип, кийизни этген заманында бош турмайын, миллетибиз къаллай ариу джерледе джашагъанларын, Къарачай-Черкес Республиканы, Архызны, Домбайны да хапарын да айта, къарачай къойланы джюнлеринден этилген бу ариу кийизлени, аны хапарын да айта. Бизге келсегиз, этинден да ашарыкъсыз, тишлигин да ашарыкъсыз, къарачай къойланы джюнчюгюн да къыркъып, чам эте, джюнчюгюнден да кийиз этерикбиз деп, алай эте, ойнай-кюле, бек ариу эки кюнню ётдюрдюк. Юйюбюз да, юйдеги да, тамадала да разы болдула, этген адамла да разы болдула, къууанып кетдиле барысы юйлерине. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, 50 джылны узагъына сахнада миллетин къууандыргъан булбул ауазлы Эркенланы Исхакъны джашы Расулну 70 джыллыкъ юбилейин Джёгетей районну Джарыкълыкъ юйюнде ётдюрдюле. Белгили джырчыны алгъышларгъа бек кёп белгили адам келген эдиле. Байрамда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Джёгетей районну Джарыкълыкъ юйю адамдан толуду, сирелип турургъа да джокъду орун. Саулай джашауун джыр бла байламлы этген Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Эркенланы Исхакъны джашы Расулну 70 джыллыгъы бла алгъышларгъа излегенлени учу-къыйыры да джокъду. Джамагъат политика къуллукъчула, Эркен улуну биргесине ишлегенле, иги таныгъанла, творчествосун сюйгенле. Расулну джашау джолун суратлагъан киногъа къарагъандан сора сахнагъа белгили къонакъланы чакъырдыла. Аланы ичинде Къарачай-Алан халкъ бирлешини членлери, талай къарачай тукъумну тамадалары, Малкъардан келген сыйлы къонакъла, дагъыда башхала. Бизни бюгюн барыбызны да къууанч кюнюбюздю. Таб айтды Мухаммад хаджи, былай кёп заманны болмай туруп, ма былай сый берирге да эркинлик болуп, бир-бирибизге татлы-дамлы джашаргъа да, анга да чырт да бир тыйгъыч болмайын, ма бу кюннге къууанмай не этерикбиз, багъалы джамагъат? Расул, алгъышлайма. Расул къарнашым, муратларынг толсунла, къуру да эсингде ашхы умутла болсунла. Джолунгда гюлле ёсюп, ариу чагъып турсунла. Кюн, ай, джулдузла сеннге къарамларын бурсунла. Джашау джолда таукел атлап бар, алгъа къарап. Онглу болуп джуртха, халкъгъа, джууукълагъа, тенгнге джарап. Алтын кюнню джылыуу тийип турсун башынгдан. Аллах игилик берсин, айырмасын ашынгдан. Адеп, намыс, игилик, ашхылыкъ, тюз иннет юйюнгде уялансын. Адамлыкъ, ишленмеклик, тюзлюк басым сенде къала салсын. Кёп айта билмейме, кёп ашхылыкъ Аллах берсин. Алгъышчыла алгъыш этсинле, аминчиле амин этсинле. Эркенланы Расул Къазахстанны Кантинский районуну Шевченко элинде туугъанды. Кёчгюнчюлюкден къайтып келгенден сора 60-чы джыл Эски Джёгетейни орта школунда биринчи классха барады. Аны бошап, 71-чи джыл Харьков шахарда зоотехника институтха кирип, зооинженер болуп чыгъады. 76-чы джыл Джегутинский совхозда зоотехник болуп ишлеп башлайды. 77-чи джыл аскер борчун танка войскалада бардырады, къайтып джуртуна келгенлей а, Джангы Джёгетей элини культура юйюне тамадалыкъ этип башлайды. Ол кюнледен бери Расул кесин культурагъа, искусствогъа берип, уллу джетишимлеге джетгенди. 2001-чи джыл Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу, 2008-чи джыл халкъ артисти деген сыйлы атлагъа тыйыншлы кёредиле. Бюгюнлюкде Расул «Апсаты» атлы фольклор группаны да, белгили «Джёгетей» атлы ансамбльге да башчылыкъ этеди. Эрккен улуну алгъышларгъа келгенле аны юсюнден кёп джылы сёз айтдыла, адамлыкъ шартларын чертдиле, адетдеча саугъала бердиле. Аллах мындан ары да къарачай-малкъар халкъны намысын кётюрюп, тарихин сакълап, культурасын бардырыр зашларыбыз кёп болсунла. Расулну ызындан баргъан заш тёлюбюз юлгю алып, занда сюелип барса, тюз акъыл Аллах берсин. Мындан ары да къарачай-малкъар халкъны бирге ашар халал гыржынын Аллах орталарындан арманлай бардырыр кюнлери кёп болсунла. Эркенланы Расул джашауунда ненча джыр джырлагъанын санаяллыкъ болмаз. Юбилейинде аланы бир бёлегин джырлады. Сахна нёгерлери да бир джанда къалмадыла. Джыйылгъан джамагъатны кеслерини ариу ауазлары бла къууандырып турдула. Ата журтун къучагъын жаян халкъларын ыйнаклай, тау къушну да уясы къая, уясы Къарачай. Малкъардан келген белгили джырчыбыз Газаланы Алим бла Теппейланы Алим да Расулгъа уллу сый-махтау берип сёлешдиле. Газаланы Алим аналагъа аталгъан джырын джырлагъанында джыйылгъан джамагъат ёрге туруп тынгылады. Къарачай-малкъар биз ортасын айырмайбыз. Ёмюрде да алай болса да, тауну, сууну ётюп келгенсиз да, бек сау болугъуз. Бизни сюйген артистибизни, Расулну юбилейин этерге. Сюйюп келгенбиз да. Расул энди бир огъурлу адамларыбыздан бири, бар эсе адамды, керти адам. Аллахдан узакъ ёмюр излейбиз. Аллыбызда кёп джылланы турсун. Джюреги да, хар атламы да, неси да джыр бла келгенди да, мындан ары да джырлап джашар насып Аллах берсин Расулгъа. Амин. Кёп джашасын, я Аллах. Аллах разы болсун. Амин. А мен къошарыгъым джокъду, алай дагъыда ма бюгюн 70 джыл толады да. Аллах айтса, элинде, джуртунда, ата джуртунда энтта да миллетибизни, къарачай-малкъар миллетни къууандырып, кёп уллу джетишимлеге джетип, энтта да 100 джылына да ма былай сау-саламат джыйылыргъа Аллах бир ариу насып берсин. Амин. Этген ахшы умутлары толсун. Дуния башында бек уллу игилик ол адамгъа саулукъду да, Аллах бир ариу саулукъ берсин. Эркенланы Расулну 70 джыллыкъ юбилейи бек ариу къууанч халда ётдю. Юбиляр да келген джамагъатха уллу къууанчын билдире сёлешди, разылыгъын билдирди. Джанкёзлени Медина, Муков Ренат, «Джангылыкъла», Джёгетей район. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Как голосовать в поездке? Раз, два, три, четыре, пять. Мы в деревню отдыхать. Но наш дедушка считает: отдых может подождать. Потому что он желает в эти дни голосовать. Но ему сказала мама: голосуй в деревне прямо, будь мобильным избиратель. Папа маму поддержал. Я уже на это, кстати, заявление написал. Всей семьёй в деревню едем. Звери, взрослые и дети. На природе отдыхать. И мобильно выбирать. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Ыйыкъны аллында джаугъан къар джерни юсюн къалын джабханды. Кюндюз орта тергеу бла республиканы джеринде 4-5 градус сууукъ сакъланады. Алай а хар кече сайын 8-10 градусха дери сууукъ тёбен тюшеди. Тау районлада къар уллу болгъаны себебли сууукъла къатыдыла. Бюгюн кюн ариу болгъанына да къарамай, 6-7 градус сууукъду, кече уа 10-12 градусха дери тёбен тюшерикди. Черкес шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе хауа болум джумушакъды. Бюгюн кюн ачыкъ болгъаны бла да хауа 1-2 градусха дери джылыннганды. Алай а кече 10-12 градусха дери тёбен тюшюб, сууукъ боллукъду. Быллай хауа болум ыйыкъны ахырына дери турлукъду. Джоллада тайгъакъ болгъаны себебли, МЧС-ни къуллукъчулары адамланы сакълыкъгъа чакъырады.